Y esto que usted ve en su pantalla o que va a ver ahora en su pantalla es un globo terráqueo muy especial, el cual reproduce música y otros sonidos del mundo. Su creador, un viajero que ha visitado varios países del mundo, recopiló durante varios años fragmentos de bailes y fiestas populares, ruidos de fábricas o de trenes, gente cantando, himnos nacionales, canciones escuchadas en la radio, entre muchos otros sonidos. Y a pesar de esto, el sonido del globo se parece más a un ruido que a una composición de música. Escuche usted un pequeño fragmento.